de la Arauca vibra. Sí, tenía 5 años. Si tú premias a un tipo como tú, no, cántate en serio, pues. ¿Vas a cantar eso? Porque entonces, no, pero, que verdaderamente es honrado. ¿Qué ha pasado? No, para solo. Por ejemplo, acá, ahí está, un bonito parque, tú compras, gastas tu plata y tu guavita. Al otro día amanece 5,000 tipos ahí. Todo lo que has invertido acá. Nací en esta ribera del Arauca vibrador. Soy hermano de la espuma. Realmente pensaba que eras hermano de Fanny. Soy hermano de los Pumas. De Fanny y Olivia. Soy hermano de los Pumas, de las garzas, de las rosas y del sol. Y del sol. Canto, lloro. No. Me arrullo. Amo, lloro, canto, sueño. Con claveles de pasión, con claveles de pasión. Amo, lloro, canto, sueño, parando la luna esquines del potro del memador. ¿Poto? Del potro. Potro es esta ribera del arranque vibrador. Soy hermano de los pumas, de los pumas. De las garzas de las rosas. De las garzas de las rosas. Y del sol. Y del sol. Me amo. En el palmar, y por eso tengo el alma como el alma primorosa, y por eso tengo el alma primorosa del cristal, amo, lloro, canto, sueño, con claveles de pasión, con claveles de pasión, amo, lloro, canto, sueño. Paro de las rubias crines del potro de mi amador. Del potro de mi vera, del naranja vibrador. Soy hermano de los pumas, de las garzas de las rosas y del sol. ¡Bravo! ¡Canto, bravo, bravo! ¡No dejan oír su voz! No, dice que soy hermano de espuma, ¿eh? De las pumas, señores. De la espuma. ¿Cómo va a decir? Miren. La letra original se falseó. Yo estaba escuchando en el colegio cuando tenía 5 años. Es hermano. Lo que pasa es que se confundió. ¿Cómo tú miras? De los pumas, de las garzas, son animales. ¿Cómo va a ser hermano de la espuma? Eso es. Voy a ser hermano de Fanny, de Olivia, sí. Yo he hecho un estudio de eso. José Luis Rodríguez es un estudio riguroso. No, pero a ustedes les habrán dicho. Sí, me dijeron que era que la letra que realmente está mal transcrita o algo así. Hay que preguntarle a Simón Díaz. No, eso no sabe, eso no es él. Es Pedro Díaz Gutiérrez. Caballo viejo, Caballo viejo, sí. Oye, ¿y sabes? Simón Díaz.